Anne tampa' pa'jappa-jappanga rikanaya Pantai Punaga, tampa'na anjorengi ri Kacamatang Mangara' Bombang, Kabupaten Takalara'. Punna taua antama' ri Pantai Punaga, nikulleiki a'bayara' 15.000 sitau. Pammating populerna yareka porena anne Pantai Punaga, sanna'mi jaina tau ngissengi anne pantaiya. Apalagi punna allo-allo libur. Sanna' mentong jaina tau mange anjoreng. Mulai ana'-ana' ca'di sa'genna tau lompo mange ngaseng. Punna taua battumo mange anjoreng sikali, saero-ero'namo mange. Ka anjo tamparanna sangnging mami gau' je'ne'na, jari ga'gai ricini'. Pammating porena poeng anne Pantai Punaga, le'baki nipake appare' pelleng, iami antu pelleng tallanna kappala' Van der Wijck. Uru-uruta angngonjoki anjo Pantai Punaga, ricini' memammi katangkassanna. Tamparanna poeng je'ne'na sanna' ci'nonna. Jaina poeng ta'bing-ta'bing ga'ga, ampareki matanna taua teai ammari anciniki. Anne poeng Pantai Punaga biasa ripassingkammai siagang pantai niaka ri Bali. Pammating jaina tau ero' angkasiaki baji'na je'ne'na anjo ci'nonga ri Pantai Punaga, sanna' jaina tau naung a'lange-lange ri tamparanga. Nia' poeng tau maeji naamme kalenna irawa ri je'neka. Batu-batu karanna poeng irawa ri tamparanga a'rupa-rupami warnana siagang tanja'na, nampa sangnging mamo ga'ga. Ingka punna mangeki anjoreng, nikulle tongki angngu'rangi mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siagang palang-palang maki a'jappa, ka nia' tong batu-batu laccu' siagang batu-batu cidu', gassingka tena nadipalang-palang a'jappa, naditappeccoro'ja siagang nato'doki bangkenga. Jaina poeng lamungang bunga-bunga ilalang attampa' tassusung rappi. Siagang poeng jaina poko'-poko' lompo anjoreng, sollanna akkulleki irawanganna ammari-mari. Natena nataba duduki allo. Akkulle tongi poeng anjorengki attunu-tunu juku' rungnganna anjo poko'-pokoka. Selaing akkullei nipa'jari tampa' pa'la'langngang, akkulle tongi ripa'jari tampa' affoto-foto. Eroki affoto-foto kale-kalenta yareka arenna selfie-selfie. Akkulle tongi poeng siagangki bija pammanakanta affoto-foto yareka arenna affoto keluarga. Teai poko'-pokokaja bawang akkulle ripa'jari tampa' pa'la'langngang. Mingka nia' tonja balla'-balla' yareka biasa riarengngangi gazebo. Punna ripakemo anjo gazeboa, tenamo poeng taua na'bayara'. Sikaliji taua a'bayara', iatompa anjo punna nantamakki mae. Punna maeki poeng ri Pantai Punaga, teaki karo-karoi ammotere', Nasaba' punna karueng, akkulleki accini' mata allo tallang, yareka niarengangi sunset. Jainamo poeng kios-kios pa'balukang ribangung, sollanna nammani-mani taua a'boya apa-apa nikanre, natenamo taua najoja lampa bella-bella. Nia' poeng biasa pa'boya juku' nalleki napa'rarai, sollanna nakero' amballi juku' anjo naboyaya ri tamparanga. Ka anjo juku' naeranga sanna' inji beruna. Ka sangnging juku' beru silalonna nagappa ri tamparanga. Jari, punna maeki' ri Takalara', teaki' takkaluppai sengka anjoreng ri Pantai Punaga. Tenaja nasiapa ribayara' pantamata, mingka punna ilalang maki', sanna' ga'gana ricini' pemandanganna. Poko'na puasa' maki'. Kujamingi mae ri katte, tena nadisassalaki kalenta punna battuki' mange anjoreng, ka sanna' mentong ga'gana siagang porena. Sikammaji anjo kapang akkulle kupappiassengangki' passala' Pantai Punaga. Kurang la'bina kipammopporang mamia'. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.